Знауыры поселочы ауагъдӕуыд ӕрвылазон турнир стъолы теннисӕй ӕмӕ дзы хайад райстой 16 спортсмены. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг уыд Знауыры спортивон скъолайы стъолы теннисы хайады сӕргълӕууӕг Гатыгкоты Лаша. В прошлом году, значит, турнир был среди школьников. В этом году уже допустили неограниченные, возрастных ограничений уже нет. Турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй, афтӕ ма районы администрацийы спорты хайады зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты ӕхцайы лӕвӕрттӕй дӕр. Турниры организатортӕн финансон ӕххуыс бакодта парламентон политикон парти Ныхас. Бузныг кӕныс организовать кодтат ахӕм турнир. Алкӕй дӕр бахъӕлдзӕг кодтат. Иуылдӕр тынг тох кодтой. Уӕлахизмӕ тырнындзинады сӕрмагонд къубокӕй хорзӕхджын ӕрцыд Тедеты Георги. Турниры иннӕ хайадисджытӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд призтӕ. Стыр бузныг уын зӕгъынц, хайад чи райста, особенно школы возрастӕн азӕй-азмӕ прибавлять кӕнут. Ахӕм ерыстӕ Знауыры районы уагъд цӕуынц ӕрвылаз дӕр ӕмӕ сӕ нысан у физикон культурӕйы райрӕзт ӕмӕ стъолы теннис адӕмы хсӕн парахат кӕнын. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».